S Khanuka hi leiset kisema kipatna kum 3622 Greek ten Israel gam ana toupha lai khang chu ana hi. Greek ten Am Israel te chunga hi Avodah Zarah ho dingin thu ana tankhum tai. Antiochus tup le doi chu ipi ham ti ahile, i Juda hinau i dalhah diu pa hi ahin ahi. Mitzvah i bol diu ana jah tau, chule Beit Hamikdash jeng jong chu mun buh asuh tauvin ahi. Chule kum thum jen jen korban bol ding jong ana jahda tauvin, ana ngahsah tauvin. Juda te dinga poimo chu thum jahda, ana jahda ho chu Sabbath man ding jahda u, Rosh Chodesh man ding jahda u, ban le Brit Milah bol ding ana jahda u. Chubana jong sa thenglou force a ina nehsah u. Amilim semthu ho nau kin a ina jaosah pan tauvin, i Beit Hamikdash jong asubuh thet jeng uvin, nisuk yan i bolnau jong ingahsah uvin. Beit Hamikdash jong, Beit Hamikdash jenga jong hin sa thenglou le sa buh ho bou korban ana bol uvin, Beit Hamikdash jong hi Olympic tin ana minvo leu tauvin ahi. Adan sem ho chunga juilou chu thina gei tuh dingin dan ana semkhum kit tauvin. Chukit jongle hetsah ma banga Khana le achapa ho jeng jong chu thina melsetah ana tulo tauvin ahi. Hiche milim semthu maiya bohkhup lou jeh in. Hitobanga kichat umdan aum phat chun Juda abang khat loi hin a emunau hi aguhthimin kiselguh uvin, guhthimin Torah ajil thotho uvin, anga dih pouvin ahi. Ichung uva dan ina semkhum sehseh u hitalouvin, amaho chondan a chon dingin ina jol pan uvin, amaho chondan chu sport kiti ho hi ahin, sport a hi, sport toh hinkho man kiti hi hinkho dih momo ahi, tin asei uvin, Torah jong jil ding hina hijongle sport jong bol ding ahi tin jong dan a ina semkhum tauvin ahi. Tuni lhum lhum a Torah sehseh simlou dingin tin, kichep golnop golseh jong bol domdom ding ahi tin ana sei pan uvin, chule chun Juda te jong amaho chondan a chonloi jong aum pan tau hinla, Torah a kitahtah a pang jong aum thotho nalaiyin, Torah jong jil kit a jil thong um nalaiyin ahi. Greek te dan sem ahuise pen chu ipi ham tile, hiche Juda a foundation pa kaldoh ding, ban le amaho dan a, amaho chondan a chonsah ding, lheh ding pa hi ahin. Greek te lengpa Antiochus iti pauvin, asepai lamkai Nicanor iti pa hi Jerusalem dou dingin asolin, aman jong mi asang asang agathat in, Avodah Zarah ana haosah tan. Yochanan Kohen Gadol in jong ajahdoh phat in Nicanor kiti pa chu guhthimin akimupi in, guhthimin ana that tan ahi. Yochanan jong ahung potdoh in, Greek mite 1600, 1700 lang val hi athat tan ahi. Antiochus in jong asepai lamkai Nicanor athi ajahdoh phat in, mi phalou tah Bacchus kiti pa hi ana sol kit tan ahi. Chujouvin Matityahu chapa nga ho jong galkon dingin ahung kondoh tauvin ahi. Bacchus in jong asepai lamkai jouse, galdou them jouse ahin kipuiyin, Am Israel dou dingin ahung kon tan ahi. Chashmonaim insung mi lhomcha khat, Yehuda HaMaccabi lamkaina noi chun Greek mi tamtah masanga galkon dingin ahung tauvin ahi. Maccabi te mi lhomcha ahi jeh u chun akinepnau le atahsannau chu Pathen chunga angam uvin gal ahin dou uvin le hiche gal chu ahin jou tauvin ahi. Maccabi ten jong hiche gal ajou chu tin aphong tauvin ahi. Hiche gal hi Pathen khut a kijou ahin, eiho tha le jung a kijou ahipoi tin Pathen chu asuminthang tauvin ahi. Greek te chun galdouna tactic jat jat abol vang uvin Pathen jal in hiche gal chu kum thum jouvin ihin jou uvin, Greek te chu igam uva pat in ina nodoh uvin, Am Israel ten jong Jerusalem chu kipah tah in ahin lu kit tauvin ahi. Jou chun Kohanim te ho jong Beit Hamikdash a alut uvin, asutheng uvin, natoh dingin akiging pan tauvin ahi. Hinla thaomei det ding ana um tapon, lungkham tah le lungjing tah a um lai uva, ahin hol le muntin gamtin ahin phet le uva ahile, Kohen Gadol pa sil kinamna, hoitah a kinamna, Pak Shemen chu ahin mudoh tauvin ahi. Hinla athao chu avet uva ahile, nikhat bou sehseh vahkham ding ana hi in ahi. Hinla ahin det uva ahile, ni get sung miracle jeh in ahung vah pan tan ahi. Hiche thil kidang geldoh jingna dinga chu tuni geiya eihon jong Chanukah ni get sung hi thaomei idet u ahi. Hiche ageldoh ding chu khovah in muthim chunga tha ahin nei in gal ahin jou tai ti chu geldoh ding ahi.